Hi guys, padulong mi sa baby pig ni Faris. Tara na, tara. Go. Baka na, ito sa baby pig ni Dada. Ni Faris. Ha? Wala pa mi kanto. Ha? Wala mi kanto. Oh. Sige na, pagdali. May duck. Sige na. Baka na, sige na. Dito pa sa pig. Sa pig ta. Pagtanaw. Pagdali. Uy, ayaw na dira paghunong. Tara. Hoy, tara na! Ay, nga dali. Dali na, dali. Nay. Okay, pagdali. Paghinay ha. Sige na. Dali na, dali. Ayan. Pero si Dada, oh. Dali na. Dali, kinasa baby pig si Dada, dali. Pwede na. Wala, oy. It's natural. Biyag. Dali na.